Tawldamna om lungdam pawi. Nopna om lungdam pawi. Suahtakna om lungdam pawi. Halleluiah. Tunin siapan hopih batinah hih lak ka pai leh hun awng lo khat hong ci dan a ka nei ve, i bulletin ken le short speech tinah a tam zek khat hong soi lel dongin maw. I hun i ngah ing zong baih nawn lo inah short speech lo inah long speech hong khat hong suak khat a maw. Naktakpi in ka lung a dam a, Lai Siangtho mun khat, tua sunga Topa hong piak Lai Siangtho i muh ngei lo, i zak ngei lo zong ahi lo, tua sungah kipulak pawlkhat inah tua sung inah thu ngen a, Lai Siangtho sel kawm ciang tuan ka lungsim khat hong lawng bat mahmah ahih maninah tua khat sel tong ei. Mate lian 2 a no 11. Inn sungah a lut ciangin naupang no le a nu Mary mu a, bokin amah a bia uh hi. A van manphate uh suahkhia in kham paknamtui le paknamtui khate letsongin a pia hi. 12na, Herod kiangah a paikik nawn loh nadingin Pasian in amaute mang sungah hilh ahih manin lampi dang tawnin amaute gamah a ciah kik uh hi. Hih Lai Siangtho ka lai-etna khan paninah ka siasialsa hanginah hong khoih mahmahna khat om ahih maninah inn tungah kahto inah nili nitak ahi ning. Naupang om thei teng tawh kun bawlpih hi. Tua thu tomno khat hong pulak nuam ing. Tua manin tuni inah hih lungdam pawi lakna tawh kisai-in inn suangzang bang hi le bel lungdam pawi la mah cinah innah ngan hong ngo in, ahi mahmah lo. Siate upate kum khat sung thu ngetsak ahi ve, kihampha mah inah. Ang tun zia pan et biakinn pan ngetsak zia uh cin tangzang sa mah ing. Hih inah hih piakkhiatna sungah ka naupangte pawlkhat in khat le nih in zong, pa ei a mi masate lei lua kum 2 fa pana sum zong a hau pente zong hi lo a, sese koi bang na le ong ci cinah ka dot ing dan kinging kai ve. A zong hi ama cihte zong a man mah maw. Ahi zong hih pen Pasian i biakna hi. Nei le nei lo tawh kisai lo, senior le senior lo tawh kisai lo. Pasian ka biakna ahih maninah tu pen pawlpi dangte ah paisei tuan lo hih maninah i omna pawlpi ah mipite tawh Topa Jesu muakna ankuang a umkhawm ing hi hang, cia damtaka soipih kai ve. Tua maninah hih piakkhiatna sungah ka lungtang a ing suak hiam cileh Pasian nasepna khatin tuat ka hih maninah ka hanciam hi. Am cileh mi sem puk Pasian na i ut bang kisem thei tuan lo inah, hih la pulpit a sia teng bekin Pasian nasem a kokoih kha hih maninah a dangte i nasepna dangte Pasian nasepna na kikoih lo kha sei zel ahih manin maw. Tua man hih piakkhiatna pen Pasian nasep in tuat kha ka hih maninah, tua sung lut mahmah ahih maninah, pawlpi ngin ka sep seih tawp maw, tukum ingin ka sep seih tawp hih piakkhiatna hi cin phawk ka hih maninah tua pen, zani ma mi hi na ci uh zong sum nei lopi na ci phial uh ahi zong tua a hanciam ing. Pasian nasep a ken tette hi. A nihna ka lunggulhna mahmahna khat a hiam cileh, hih lai-ah mipilte le misiamte, aksi lam a siamte inah naungek Jesu a muh ciangin bia uh a, a biak cianginah bia bia bek hi loinah a neihsa uh kham le paknamtui ci. Tua kham le paknamtuite mipilte in dangka tampi man ing hi ci ve. Tampi tak a khol a khol. Tua ingah a khol a khol a khol. Tu tawh bia a ci. Tu a biak zawh ciangin ci, hiah in ci a i sial, Herod kiangah a paikik nawn loh nangin ci ve. Amah naungek a that nuam le mipil teng sum zong a nawngkaisak nuam, Herod kiangah a tunkik loh nadingin amaute mang sungah Pasian in lampi dang tawnin sawl hi ci. Pasian a pil lote, laisiam lote mang sungah hong hopih hi. Vision sungah hong hopih hi. Nang lai sei lopi cih lel hi sei lo ing. Maw, tua pawlkhatte thunget hong hat na mah ing. Maw, a hang Pasian in a san a sanah lamlahna khat tek a nuam hi a. Hih lai-ah mipil teng sum zong pen kham le paknamtui a piak zawh uh teh a lampi uh kilaih hi ci hi ve. Dawimangpa kiang a tun loh nang, Herod kiang a tun loh nang, lamdang a mang suak kihilsak hi ci hi ve. Tua pen ka lungsim khoih men aw hi mai. Hih piakkhiatna hangin ah, hih a cihtak lo hangin ah Pasian mai-ah Jesu naungek ka dawnna a kiluikhiat manin ah ka tate masuan a beisa sang Topan a lamdangin hong makaihsak ing. Ciang kei zong a beisa hun a pan kipan tuni dong ciang mah kei le kei Pasian sem ah a kikipsasak kai ve. Tua manin ah 2023 ah kei theih loh lampi thak khat Topan hong sialsak nang hi hi cih ka lungsim ah hih Lai Siangtho tungtawnin suak ahih manin ah tua tunga ka piakkhiatna tawh kisai-in a dang tampi om uh. Tua teng hi ka tate nuntakna Pasian lamdang khat hong bawlsak ing, hong bawlsak ing. Uh cing, kei zong Pasian in nam khat veve tawh ama thaunilhna nasepna hong lutpih lai ing cih lamen ka hih manin hih mipilte i piakkhiatna tungtawnin Pasian hopihna ngah ing. Tua ahih manin ah tuni hih piakkhiatna tawh kisai-in ah, kei bek hi loin siapa man zong a sate bangte a man vansak in ah, a nuan nasem teng mah zong, ziah Muanpite, Khailekte, Khamboihte pawl tuizing ka paisuk lap ngel lo in ah, a man teng a bang teng ka muh ciang tha ngah lei ka hih mah ka lensuk leh lap ngel a mah senpi sitset hen a bawl in ah, Khailek mu kai ve, Khailek a senpi a tin, senpi loi, senpi loi cin a phiat pai teng a sum va van leina teng lak in ah sum pen 22 le pia valsak sai ve. Khailek nitak teng na deih bang, na deih bang lungdam pawi in na tang ma zo lawm ka ci leh hi ding mah ang ci. Khailek zong a mel a no bang lo in ah kician tiltil bilbul sai. A pisa bel ai zah bei hiam en na zong in a yang a val teng 22 le pia pawlkhat hi in ah. Tuate zing ciang lungdam pawi letsong in sunkhua na vak uh ci-in ah ap ap hi mai ve. Sunkhua zong khop sei mai maw. Tua teng soi dong. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai-in Topa Pasian ka muakna, Jesu naungek ka muakna, Topan ka nuntakna uh ka bangkua keimah pan kipan ka tate bangkua kei bangkua a beisa bang lo-in lam thak tawh Topan ka lungsuanpih nang thu hong ngetsak un la. A nei pente piak khit zong hi lo in ah hih sungah Pasian sawlna a ngah tengin bel a pel ang khat zong om tuan a vang. A zong piakkhiatna sungah thupha om hi cih pen Pasian na ka sepna sungah lettui a ka sinsa ahih manin hong nekpih ing dan ciang ei vai teng sem poh zong ka muh ciang ka lung a dam a. Topan thupha ngah ta hen. La bang sa nuam ding bel sak sen hun a sa bing lau kai manin maw. Ko Suangzangte la siam in cia la sa nu zong Suangzangte ve. In hong kisawi leh leu ngal dan hong ciang kong tai leh na mel kei to lo in maw. Topa min tawh i lungdam a tuni-in ah kei piakkhiatna cihtak lopi khat mipi hi zah in ah lungdam ko a Pasian mai-ah ankuang i loiseih pen hampha kisa ing. Maikum lam hong pai lai hunte zong Topa khut sungah i ap lai ing a. Tua ahih manin ah hihte sempoh zong kei piakkhiatna sempoh zong hi ei cia hong sansak lian siapa le upa teng tungah zong naktakpi-in ka lung a nam hi. Ken bel inn lam bang dan a tua ci-in ah November sa lai zang pawl, November sa kipat a ken siapa kiang ka pulak ahi ve. Inn lam bang le lungdam pawi lang hi leh a lungdam pawi ni ing a tuni a pen kipulak in maikum ing pen tuni a kipulak in ah met mahmah hi, thu hong kingetsak hi ci-in ah kipulak khawl ahi ve. A ken tung dan ka sak hi leh na hi khol lo in ah, i dante a kibang lo pawlkhat om sei in ah tuate kong tel lohna tuti tu hi zaw deuh teh ka cihna om leh kimaisak tek tawng. Ciang an huan an suk dan hong ket ciang sitai sa lei kei ve a kuang tawh zut ding ken, a dan ba, a tua dan, suai a kibawlnate pawl dan maw, a kituam sa liang kai ve mat dikdek in ah a sungah meh hi ziau le din a sensan dan bel ka cihna a sei nawn lo in. Topan mimal khat tek thupha hong pia hen la, ei pawlpi le mimal khat tek in ah Jesu i dawnna tek a kikum khawm ing hiang cih tuni-in tua teng phawksak nuam ing. Thungetna ah, hih pen vai dang om lo, Pasian nasepna khat ah ka tuat hi. A nihna ah hih hangin ah, hih piakkhiatna hangin ah ka masuante uh, ka bangkuate uh Topan mipilte lamdang khat tawh a pai bangin a paisak bang hih piakkhiatna tungtawnin ka nuntakna uh lampi thak Topan hong sialsakna mun hi ta hen cih ka thungetna le nong thungetsakna hong ka deihna hi. Topa in mimal khat tek thupha hong pia tek ta hen.